Ti nagan ti Gumil Wahub, kablaawandakayo ti naimbag patpattienmi a sangsangaili nga immay immadani ken immay mangsaksi ti pannakaisaad ti korona ti pagrukbabantayo nga aribain iti Gumil, Ilocos Norte. Paset ti kultura Ilocana, intay tagibinen, intay pasantaken, intay parang-ayen. Inkam ngarud iparang maliplipatanen a bukanegan, tapno adda tuladen sumansaruno a kaputotan. Yam-ammok ngarud kadakayo ti kaanawan, isu ni Nora, maysa a balo, ngem lulum-aynna makaay-ayo. Ti kanikit, isu ni Vilma, maysa a diborsiada, ngem anian a santakna. Agsupadi a panunot a kas igam nga agpingping. Ti bure dagiti dua a agkabsat a babbai. Tapno marisut ken mabugrag daytoy a parikut, siasino kadakuada ti rumbeng manen a makiasawa? Ayat ti maymaysa a lalaki ti inda pagsalisalan ti panagpinnuperda, inkay indingan. Anamuanyo, inkayto palakpakan tapno isunto ti inkam pangrukodan. No siasino kadakuada ti kaaddaan ti karbengan a makiasawa iti one more time. Umuna nga intay denggen ni Ading Nora. Isarunonto ni ti rason ni sexy a Vilma. Nabarang ngarud ti palakpak, intay kadakuada ipasaba. Siasino kadakuada ti kaaddaan naimbag a gasa? Saksi ni Apo Dios, saanko a nagayatan. Panagsubli, panagbalinko manen a balasang. Ngarud, saanko koma a pakabasolan wenno pakailunodan. No aklonen ti ayat, naidatdaton ni kalangatang. No dumteng ti rabii, umagibas dagiti lagi, daydi naanus a lakayko, innak ilillili. Paturogennak a kas maysa a tagidi, ket bantayannak iti agpatnag. Tapno iti innak pannakairidep, saanak a matiag. Nasam-it ti turogko iti sidong dagiti bituen. Nawada ti tangatang, naslak pay diay pulan. Nakarit dagiti turod iti bandanag a bagatan. Ken nalangso dagiti nalnaawan a pan-aw iti amianan. Ngem anian ta simmangbay ti batibay. Ginuyodna ni Inggo a kasilko toy biag. Inyadayonak lugar, disso a diak a magaw-at. Ket nabatiak a mawaw iti sam-it ni ayat. Nalaniban ti tangatang, nasipnget dagiti rabii, nagari dagiti kuriak, napaksiat dagiti kulalanti. Ta daydi naimeng a umo, nagbalinen nga aragaag. Simmalling ti saligemgem, ta awanen daydi nabara a takiag. Ngarud, kakabsatko, annamonganda, adda ganggaykayo koma a mangpalakpak kaniak. Amin a pasamak ti daga, kananakem ti Dios Ama. Amin a tao ken parsua, nayanakda amin nga awan agmenna. Agigiddiat ti gasat, ngem awan ni pangpangruna. Ditay aglabingit wenno agbabasol, tay ayatennatay a padapada. Nupay no kasta, diak malekdan ti di agsan. Talibdo iti biag, isu ti akem a nabagi. Daydi matrimonia ken pinagsinnapata a patay laeng ti mapagsina kadakamadua. Sinaksian dagiti ninong ken ninang, uray la dinusdusena. Ngem iti saan a nagbayag, agin-inut a nagragayat. Daydi singsing a tanda, nagungat ket nagpesta. Tunggal malem a tiempo ti sumipnget. Dangdanggayanda dagiti kundidit. Makipagriknada kaniak nga agsangsangi. Ta ni lakayko a paspasungaden, saan manen a sumangpet. Iti sarta, urayak la mal-aliaw. Kadagiti natibong nga uni ti kullaam. Ngem awan, awan ti pagkamangak. Kadagiti baroko nga pagsarsaripaypayan, addan sabali nga arpat. Kakabsatko, dinak koma sakuran. No daytoy nalap-it a bagik, innak manen italek ken ni Enrique. Ta bareng di ayat a naipaitan kaniak. Sagrabek sakbay a mauyos toy biag. Ti gasat ti tao, dua ti makaigapu. Aramid ti Dios ken aramidtayo a mismo. Anan sa ta wayawaya iti panagpili iti asawa. Saguday nga inted ti Apo a namarsua. Ngem ti gasat ni Vilma, awan nakinbasol no di isu. Ta namati ken nakayawan iti bigotilyo ken macho. Nagtaraki a lalaki, kasla pudno no agsasao, ta no agpasiar, nakasapatos ken nakaterno. Galadnak mangallilaw ken mananglinglingos. Ni Vilma piman, dina ammo laog ken daya. Nagayat a dina ammo puon ken gapuna. Saan a ngarud a rumbeng manen ti inna panakiasawa. Ta pannakairubo ti agur-uray kenkuana. Nakaipas dagiti balikas, ngem saanmo, Manang Nora. Nadawel a kas ti baybay ti bulan ti Agosto. Nagasang a kas ti silit sa iro. Nadagem pagkupitenna daytoy barukongko. Uyawennak ta diak ammo ti nagpili. Ti kapinnungan, kaliwanliwa a lalaki. Ngem uray sika, darasudoska met a nakita. Simmangpet daydi lakay Indio manipud Hawaii Grande. Nagmayatka a dagus idi immay kenka immuli. Uray ulona ti pultap, ngipenna ti pustiso. Lumagna, kasla agbirbirok, natnag a sintapo. Uray nakasarukod, kukunartak a respongo. Vilma a tarabitag. Nalabingka agputar iti sao. Di mapilaw nga indiborsionakka ni Claudio. Ta dina kayat dayta a galadmo a manguy-uyaw ken manarsarita iti padam a tao. Dimo la ipagpagapu nga awanen daydi inggo ken laglagipem a diak nagayatan ti nasapa a nabalo. Kasano a dika nasapa, kabsatko a Nora? Ket nagpilika ti lakay no duogan nga asawa. Agsawna, agkaysa, nag-arthritis ken agriuma. Agbayam pay no kakaisuna a sumarpa idiay Gloria. Ket no aginana, wenno ag-time out iti ngalayna. Aganangsa, kasla agasma. Ket agpulso-pulso ti angesna. Ket ammo no kasano a nairuso. Kasta la salaksa, panangibanbandong ti dayaw di lakay a lakayko. Pagkarkaritmo ni Adonis a Claudio nga agkabanwag, nabisked ken macho. Ni Claudio nakam-ama no makakaldo iti lauya, wenno makasida iti nakamatisan a lasuna. Abakna, nakaalimon Viagra. Ti rungsot ken pungtot diay igamna, awan makatipa. Ta saan nga agkurno, uray makirupak kenka mamindua. Ti ayanna a pagdaksan, mapan pay iti karruba, ket lukibenna ti kelleb ti banga ta kinbanga. Ti panagbidutko a nangatlo ken ni Claudio, nangasiat ti lawigko. Ta idi immay kaniak nagrayo, inlemmengna ti kinapudno. Manglimlimo, saanko nga ammo ta aramidna ti napilio. Ken agarem tunggal lugar ken isu. Ngem ni Manang Nora, adda data a basolna. Adda ti panakiasawa, inawatna nga awan duadua. Ni lakay Ingo, napatad a kubo, hubag ken kalbo, pakawanennak gusto. Daytoy a tao, ket maysa a Hawaiano. Agsardengkan nga agsasao, ta no saan, arabisek dayta subsubmo. Ala, tumatek, ket sagitanak. Makita mo ti kamakaraman, koma nga kasta. Dikay agrinanggas, dikay agapa. Ti bukanigan, sao laeng ta ginnala. Rason ti denggen ti adu a bisita. Ading Nora, agparbengka koma. Ammok a nakatang ti biag ti balo kas kenka. No dinaka mapili ni Enrique, dika mapukawan ti namnama. Inka makiburrong dita Fort Ilocandia. Ganador nga gur-uray a kapareha. Sika, ading Vilma, ading bagim ti agpakumbaba. Dika makipinningnget. Saluadam ketdi dayta sadiam. No dinaka mapili ni Enrique, nagaduan sabali a lalaki. Mapanka idiay Barrio Uno. Makisala ken makikaraoke. Bareng magagayawka ti nabisked bigotilyo a Nelly. Ala, Apo, ituloytayo ngarud ti bukanegan. Ti rason ti tunggal maysa, intay indingan. Kidawko ngarud, intay manen ida palakpakan. Ladingitek, kakabsat, iti innak panagsungsong. Ta ngamin, diak nagawidan toy riknak a rimmasog. Ta diak itulok nga inna ibanbandog ken imudmudumod ti dayaw di lakay a lakayko. Pudno a lakayen ni Inggo idi maasawanak. Ngem diyo kunaen nga diak inayat. Ta uray tuppol, kubbo ken pulta, adda met kenkuana ti ganiadas a magustuak. Diyo la ngamin ammo a natibker ken saan a mapilko. Iti pangngeddeng ni Inggo, rasonna ken prinsipio. Ano ngamin adda nanaka nga agpungtot, ket baketen nga ngamin agmenopause. Kaladna ti di makaan-anos, ken aramidna ti makiabak ken makipinnungot. Pudno a ni Claudio, napuner ken macho. No ti panutipna, uray la sumalput iti puso. Uray no haan a pudno, no ibagana ti "I love you." Makallilaw, mapagtungedna pay ni Kris Aquino. Inayatko ni Claudio, dayta ti pudno. Toy puso, kararua ken toy rikna. Ngem kasano nga diak makisina ken makiruna? Ket wirarasanna ti bukel dagiti amin nga isla. Matmatanyo toy bagi, ket saan pay a nalasanak. Kas pay la sabong ti rosal iti bigbigat. Ta no innak ti langen, dagiti rabii nga inkan pinagkaatag. Saan a makunos dagiti rama iti saka ken imag. Daytoy sampaguita, ket pusel nga pagbingi. Agur-uray ti arbis iti tunggal rabii a mangsebseb ken mangdapada iti sam-it ni ayat a diak a nasagrap. Saanyo koma nga ayaw-unan ni Vilma, ta aglaplapusannanen ti ayat a nabagina. Ta ni Claudio ket napuner ken macho. Panagkunak, every night makapamimpas. Ngarud, kakabsatko, annabungandak, agdadanggaykayo a mangpalakpak kaniak. Iyarigko ti bagi, kas pisi a mansanas, natubbog a kas ti dalayap a lumlumdag. Nayumuom a kas ti maludsayat a bayabas, nasamsam-it pay nga ti lansones idiay Batangas. Napno ti karayo, ti bulan ti Hunio, puyupoy ti angin, simmangbayda a nalailo. Ngem ania, ta simmangpet ti naranggas a bagyo. Dagiti agan-anit-it a basa, nawarada a nagunggunggo. Padpadasek a lagipen dagiti tiempo nga agapon ni Pogo. Ti nadam-eg a kapan-aw, turod a nakuan biro. Sudi nga ayat ken karayo, sadinon aya ti ayanyo? Didak panawan, didak ritalan, ti rumrumda a puso. Kakabsatko, adtoyak a pamipigit, ti palakpakyo, ti mangeddeng ti masakbayan. Patienmi a sangngailik, inkay nangngegan, kaligagum ken araraw dagiti dua a nagsubli a balasang. Ita ngarud, inkay ida ken ngan. Pagsinublatek ida nga iparang, dayta palakpakyo, diyo ipaidam. Agpalakpak, Jumayon ken ni Nora. Agpalakpak, Tumanamong ken ni Sexy a Vilma. Kakabsat, agyamanak, regget kenkayo impamatmat. Ngem ladingitek, ta agpadada ti pigsa ti palakpak. Ngarud, tapno baket awan dakdakes, awan nangabak, awan met ti naabak. Ta ngamin, agpadada, amin ti gumiluwaho.